Við erum mætt til Borgarfjarðar eystra en þar eru skráðir íbúar í kringum 100. Þó að íbúum hafi fækkað allört síðustu áratugi hefur íbúafjöldin staðið nokkurn veginn í stað síðustu ár en undanfarið hefur verið lögð mikil áhersla á jákvæða samfélagsþróun með það markmiði að fá nýja íbúa til að setja stað í sveitarfélaginu. Fyrir 4 árum síðan flutti hingað Elísabet Dögg Sveinsdóttir, mannfræðingur, alla leið frá Borgarfirði syðra og hefur síðan þá heldur betur verið virkur þáttakandi í samfélaginu. Hvað var til þess að þú ákvæmst að flytja á Borgarfjörð? Já, sko, ég ætlaði náttúrulega aldrei að flytja enga. Ég kom fyrst í tvisvar sinnum á bræðsluna og var svona pínurhrifin. Svo fór ég í ferðamálafræði á Hóla og þurfti þar að taka verknám. Og þá bara beit ég í mig að ég skildi taka það hér. Þá þurfti ég að finna eitthvað sem að hefði vinnu og húsnæði. Og það var hann Skúli, heitinn Sveinsson, hérna borg, þessu húsi. Hjá Skúla vann Elísabet sumari 2014 og sá að mestu gistiheimlið borg. Frítíma nýtti hún síðan í að ganga á fjöll, en það þurfti nú að æfa sig fyrir næsta ævintýri. Ég var búin að skrá mig sérst í 4 daga fjallgöngu í Perú. Og það var ekkert annað, ef ég ætla að lifa hana af, þá yrði ég að hreyfa mig. Þannig að ég labbaði hérna öll fjöll, bara nánast og sum nokkru sinnum. Og og tók mig svo til sumar eftir og var svolítið að leysa, og finnst þetta alveg ofsalega gaman, En svo gerir ég stundu grína, ég hef nú ekki labbað mikið síðan, hvort ég hafi bara labbað yfir mig. En þú ert allavega fróð þessi fjöll núna? Ég veit meira en þennan Borgarfjörð heldur minn, þó að sé skömm að segja frá því. Eftir verknámið og utanlandsferðina var planið alltaf að setja stað í Reykjavík en það var eitthvað á Borgarfirði sem togaði í hana og þar hefur hún verið síðan. Hvað ertu að gera núna hérna á Borgarfirði? Núna vinn ég hérna á gistiheimilinu Blábjörg og sé svona það fyrir þau eigunduna og búin að vera þar núna í næstu 1.5 ár. Þú ert búin að vera samt út allt vinna á fleiri stöðum. Já, það var svona einhvern veginn aldrei grundvöllu fyrir mig að vera hérna veturnar. Þannig að ef ég ætlaði að vera þá þyrfti maður svolítið að gera hvað sem var. Ég er búin að prófa að vera grunnskólakennari og svo fór ég fiskinn og búin að prófa að beita. Og já. Akkurat. Átti ekki alveg við þig? Nei, ekki alveg. Ég er sveitastelpa. Ég hef ekki þekkt sjóin vel áður. En þannig að þú ert í heilsársvinnu hjá Blábjörg? Já, þá var sem sagt þegar við buðum við það, þá var það svona grundvöllu fyrir mig að búa einn allt árið. Elísabet situr aldeilis ekki auðum höndum en hún í verkefnastjórn brothættara byggða og Borgarfirði. Markmið verkefnisins meðal annars að fá skoðanir íbúana sjálfra á framtíðar möguleikum heimabyggðarinnar og leita lausna. Svæðin sem falla undir þetta verkefni eiga það öll sameiginlegt að þar hefur á síðustu árum orðið mikil fólksfækkun, skekkt aldursdreifing og skortur á húsnæði svo fátt eitt sé nefnt. Við erum tvö sem vorum kosin af íbúum í þessu stjórn. Við erum 7 í stjórn með verkefnastjóra. Og við heldum íbúaþing í vetur og það tókst alveg rosalega vel. En megin, númer 1, 2 og 3, þá varum við fengjum aftur verslun. Verslun lokaði síðasta haust og það ekkert allir sem eru skreppa í eiginstæði reglulega til þessa verslun. Þannig að við erum núna með góðri aðstoð, búið að kaupa gamla pósthúsi og við stefnum sem stopna búnandi í byrjun júli. Ok, þannig að það svona helst á dögunni núna? Já, það svona búin að fara mikið púður í það og fer aðeins áfram. Svo veit ég, það eru svo allir að fara þetta í sumarfrí og svona, þannig að það kemur svona trukkur át í haust. En við erum samt svona að skoða ýmismál, það þarf að skoða húsnæðismál og það þarf að skoða atvinnumál og eigum við að opna safn eða hvað ætlum við að gera? Ég hef örugglega einhverja aðra sýn með því að vera búin að vera svo stutt hérna. Og mér finnst náttúrulega það eru ofsalega fá börn í grunnskólanum og sem sagt okkur vantar fólk með börn. Og það svolítið svona hvernig við getum selt þá hugmynd að það sé jákvætt að vera á svona litlu stöðu með fá börn, að það sé ekki bara það sé hægt að gera svo margt og það gefi mér svo margt. Ég til dæmis, við vorum náttúrulega fleiri hér en á Hvanneyri þar sem ég var í grunnskóla, en við vorum samt frekar fá en ekki eins fá hér. En ég held, það voru ekki svona fáu krakkar, þetta hefur bara farið svo
fækkandi á svo stuttum tíma sko. Þannig að við þyrftum eiginlega aðeins að rífa upp aftur. Já. Og sérðu, þú veist, er verið að vinna markvisst að því? Sko, við stefnum að því í verkefninu. Og hérna sem heitir ekki, þetta er ekki brot þetta byggði lengur, þetta heitir sem sagt enn betri Björgafjörður. Þannig að stefnan er einmitt þetta, hvernig við eigum að fá fólk, en á sama tíma þá höfum við ekki mikið húsnæði. Þannig að þetta svona samtvinnast allt saman, við verum bara einhvern veginn að finna lausn. En hvernig ætlaði að sé að flytja í svona lítið samfélag? Sko, ég náttúrulega þekkti engan, ekki einn. En hérna, ég náttúrulega úr sveit og hef svo búið mikið í Borgarnesi. Þannig ég segi bara fór úr einu Borgarfjörði í annan. Og þannig ég þekkti svona, þetta er náttúrulega, já, miklu minna en ég hefði nokkuð tíman. Þetta tók tíma og tekur tíma. Ég alltaf aðflutt. Það alveg svo les. Og það líka alltaf leið. Já, en fólk tók þér opnum örmum. Já, já, það gerir það, já, já. Og þú átt mann núna héðan. Já, já, kærasta. Já. Ertu bjartsýn fyrir framtíð Borgarfjarðar? Já, ég er það. Ég er það. Við fáum búð í sumar og svo ég veit að við eigum vona á nýjum íbúðum í haust eða sumar og í haust, þannig að það er bara. En af hverju ætti fólk að flytjast á Borgarfjarðar? Það er bara svo gott að vera hérna. Það er bara, já. Ég geti eiginlega ekki útskýrt einhvern veginn öðru í þessu. Það er bara svo ofsalega gott. Og það er allir sammála því. Ég fekk hérna 12 vinkonur á sunnan í heimsókn síðustu helgi og þær voru alveg að kaupa þetta sko. Það var alltaf nú skiljum við hvað þú ert að gera hérna. Það hefur engin skilið að mamma hringir reglulega. Jæja, nú er þetta gott, komdu heim. Þannig að já. En þú ert ekki á leiðinni neitt? Nei, það held ég ekki. Líður bara vel hérna. Mjög vel.